Hodi Padre, hodi Filho, hodi Espíritu Santu nia naran. Maromak ita bá harii, ita bá harii rahun-di'ak Virjen Maria, nu'udar inan no tulun-na'in povu sarani nian. Husi nia haraik tulun atu ita kreda bele hetan nafatin kbiit, hodi haklaken ho laran maus no ho domin, bele manán susar hotu laran ho liur nian, atu bele fó sai ba mundu Kristu nia mistériu. Ami harohan ne'e hodi Na'i Jesus Kristu nia naran hamutuk ho Espíritu Santu. Amen. La'ós povu inglés sira mak perfeitu liu povu timorés, lae. La iha povu ne'ebé perfeitu. Ita mós labele dehan katak tanba sira-ne'e maka'as liu, ita dezenvolvidu liu, ita mak hanesan be buat low self esteem ne'e, dala barak ita tenke hasai tiha. I depois, ke ita buat hotu ne'ebé, buat hotu bele evolui tuir tempu, se ita hotu haka'as an, harii nasaun ne'ebé forte, unida, justa e próspera. Ita buat hotu evolui. Se ita nafatin nutre ou hakiak ódiu i violénsia, entaun ita entristese Espíritu Santu. Ne'ebé ohin segunda leitura dehan. No halo bensaun ne'ebé ita simu husi Na'i Maromak sai fali maldisaun. Se ita nutre ida nutre ódiu, ha'u lakohi komentáriu kona buat sira-ne'e, imi hatene de'it ona, bainhira kuandu haree Facebook, publika iha ne'ebá, mak tolok malu, trata malu, dehan aat malu. Husi boot sira to'o ki'ikoan sira. Ne'e, apa, ida-ne'e ha'u lakohi haree tan apa. Notísia kona-ba Timor nian tanba ida-ne'e. Triste. O Senhor esteja convosco. Maromak bele halo hotu haraik bensaun ba imi, hodi Padre, Filho, Espíritu Santu nia naran. Amen. Misa hotu ona, ita fahe malu namkari ho Kristu nia pás. Amen.